Hello, good morning, children. Good morning, sir. Okay, kadokave ta mesen lang bodi? Mesen lang, sir. Okay, nangtum coronavirus keso arjulong lo ma? Arjulonglo, sir. Okay, laso coronavirus keso ajoksi itum kadokave school tame bon lo. Lasi pini abangke itum lo abang chal nangkokji apot, lasi nangtum hem le do tame, nela nangtum aphan isi mesen lesson manlo, la Lamchili, Karbi Lamchili pen hedi. Lesson 2 pen itum la class 2 a-books pen hedi. Lasi la lesson ingkung kethom lang kate. Lesson 3 lang kate. Theklonglo ma? Theklonglo, sir. So page number ko-an meyang dela? 7. 7 di. Lapu lo doke, la English 1 to 3, 100 an. Lapen la ako Arleng pen tame hedi. Isi hini kethom 100 an la itum chal nangchok bodi. Chok. File la khadi chal nang de. Hini alam pen de. Isi abangke areng ilo alam pen po 1 to 3 pubon bompo itum. Lapen ako itum pubon po Karbi alam pen tame isi hini pubon bompo de. 100 an chok bodi. Nangtum la nang-arjudun ma kan de. Ready lo ma nangtum? Ready lo, sir. To tangte ne puri pon nangtum puri dun de. Chok de. One. One puno to? One. One. Isi. Isi. Two. Hini. Pulote hini. Three. Pulote kethom. Four pulote phli. Phli. Five pulote pho. Pho. Six pulote throk. Throk di. Throk. Seven pulote throksi. Throksi. Oh, choklo theksi nangtum di. Eight pulote nerkep. Nerkep. Nine pulote sirkep. 10 pulote kep. Kep. Bo, thik oi nangtum ke. Hem charli ver bo nangtum di. Charli, sir. Tangte ako non 11 pulote kopi bo nang ne paklang bo de. 11 pulote nangtum nangpudun de. Ne 11 pulote nangtum Karbi nangthan dun. 11 pulote pilo? Kre-isi. Kre-isi. 12 pulote? Kre-hini. 13 ke? Kre-kethom. 14 ke? Kre-phli. Kre-phli. 15 ke? Kre-pho. 16 pulote? Kre-throk. Kre-throk. Theksi nangtum di. 17 pulote? Kre-throksi. Kre-throksi. 18 pulote? Kre-nerkep. Kre-nerkep. 19 pulote? Kre-sirkep. 20 pulote? Ingkoi. Ingkoi. Bo, nangtum do theksi de. Hem charli ver bon di. Charli ver nangpo de. Oh. Jai, itum ke ingkoi an lang mati di. 100 an charli nang itum 100 an thek nangji. Kelang ma le? Kelang. To tangte ako puthot itum non ko-an lo non abangke? 21 lo di? 21 nangtum langthu nang de. 21 itum abang nang lo ho, 21 abang la paklangthu nang de. To de to. Nangpudun nang de. 21 pulote? 21. 21. Hala mo itum kejut ke ona lo, ingkoi di. Hala ingkoi vande nangpo. Anke angbong abangke ra, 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 ra pu. Jon lo po anke la hala isi hini kethom he. La jon lo, jon lo chopo. De. 21 pulote 21 aphansi kelang ma le. Kelang. 21 aphansi pulo di. To tangte 22 aphan ke? 22. 22. 23 aphan ke? 23. 23. 24 aphan ke? 24. 24. 25 pulote? 25. 25. 26 aphan ke? 26. 26. 27 aphan ke? 27. 27. 28 aphan ke? 28. 29 aphan ke? 29. Anke la 30 pulote pilo pu Karbi pen ke? 30. 30 bo. Mesen de nangtum abang de. Lo charli pipi bon nangtum di. To non ke 30 pulote, laso 30 abang angsong pon de po de anke. 31 pon, 31 pulote nangtum English pon, 31 pulote nangtum ke Karbi pen pilo pupo ke? 31. Isi ma. To ne pupo de. 31. 31. 31 di. 32. 32. 32. 33. 33. Anke 34 pulote? 34. 34. 35 pulote? 35. 36 pulote? 36. 36. Anke laso tang pilo? 37. 37 pulote? 37. 37. 38 pulote? 38. 38. 39 pulote? 39. 39. Anke 40 aphan pilo pupo ke, Karbi pen ke? 40. 40. 40 pulote 40 aphan lo di. 40 aphan theklo di itum. Te non ko-an dolang ke? Non Ke non 41 vangpo dei. So, aro kali si makan dei, langthu dei. Patang lang ma 101 an ho? Patang lang sir. Patang lang dei. Oh, to, to. 41. 41. 42. 42. 42. 43 pulote? 43. 44 pulote? 44. 45 pulote? 45. 46 pulote? 46. 46 dei. 47 pulote? 47. 47. 48 pulote? 48. 48. Dei, 48. 8 pulote 8 lo mati dei. 40 ke 40 lo apot, 48 pulote 48. 49 pulote? 49. 49. Lapen itum namang 50 pulote? 50. 50, 50 pulote, lake, ko-an lo, 50 rupees mati dei. Assamese pen pilo pu chini ma nangtum? 50 toka. Kalang ma le? 50 aphan lo dei. Anke non kopilo vangpo ke? Non abang ke? 51. 51 dei. 51 pulote? 51. Anke 52 pulote? 52. 53 pulote? 53. 54 pulote? 54. 54. 50, 50 pulote la pini lo mati dei. 50 pulote 50 lo, lapen angbong ke ra bidung kokpo. Anke lake 4 pulote phli. Kalang ma le? Kalang. Tana 55 an ke? 55. 55. 56 ke? 56. 56. 57 ke? 57. 7. 58 pulote? 58. 59 pulote? 59. 59. 60 pulote? 60. 60. Wah, thekse nangtum dei. Thekpikpik dei nangtum ke. Ke non abang ke nangtum 61 damnang dei. Oh. 61 pulote pilo pupo ke? 61. 61. Joipik dei, ma joije? Joipik. Dei, joipik. Hala, non nangtum mo kapuri abang ko-an lo 60 lo mati dei. Kalang ma le, 50 adun ke? 60 lo. 60 abang mandetpo. Ke non abang ke la 61 pulote 60 anpo angbong ke ra bidung kokpo la isi hini kethom pusi. Pu join dunbompo. Kalang ma le? Kalang. Lasi la joipik, lake nangtum idea jongsi asapsop bidi la, bidi jongsi nangtum lagachet pulote nangtum abang ke kapuri abang joike. Dei. Lasi non abang ke 61 dei. 61 pulote? 61. 62 pulote? 62. 63 pulote? 63. 64 pulote? 64. 64. Phli. 65 pulote? 65. 65. 66 pulote? 66. 66. 67 pulote? 67. 67. 68 pulote? 68. 68. 69 pulote? 69. 69. Anke abang ke 70 pulote? 70. 70 pulote 70 rupees dei. 70 lo. Kalang ma le? Ke non abang ke pilo vangpo ke? Laso adun ke 71. 71 ke lake English amek pen lo dei. English alam pen lo dei. English amek ke lo English alam pen. Areng ke lo alam pen. Si itum abang ke non abang ke. Ne 71 pulote itum abang Karbi pen than non dei. 71 pulote? 71. 60 kali dei. 70 abang pilo puke ma itum? 60 mati dei. Non ke la 60 abang si vandetpo. Chokpo? 71 ma 61. Oh, lake. Joipik pulo mati ma he nangthan lo mati dei. Laso 60 pulote dak jut kol 60 abang asong pondetpo. Anke angbong ke pilo lagaipo ke? Ra. Ra. Ra lagaipo anke laso aphi ke isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep anpo, baki hala abang ke ako prekchet, prektuchetpo. Kalang ma le? Kalang. To te nang puthu nang, ar puthu nang dei. 71 pulote? 61. 61. 72 pulote? 72. 73 pulote? 73. 74 pulote? 74. 75 pulote? 75. 75. 76 pulote? 76. 77 pulote? 77. 7. 78 pulote? 78. 8. Anke 79 pulote? 79. 79. Anke itum 80 aphan pilo pupo ke? 80. 80. 80 pulote itum isi, itum pamai purhil mati dei, itum isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, 80. 80 mane 8 lo mati dei. 80 pulote mane 10 toka atta lo pulote 80 rupees, kalang ma le? Kalang. Kalang ma le? Kalang. To tangte non abang, mo ke 80 lo mati dei. Ako 80 abang ponthu nang dei. Nerkep kep abang puthot nang. Chok ma chokche? Chok. To nerkep kep pulote 81. 81 pulote? Nerkep kep ra isi. Ya. La nerkep kep, nerkep kep ke aphrang dobom de. Lapen anung ke angbong ke ra, ra, ra pu biponpo. Ya la anung abangke isi, hini, kethom, phli, pho. Pulo anung choklo de. Mo last abangke ako, la pini lote, sirkep le lote, nerkep kep ra sirkep an le lote, aphi abangke la amen chelarpo de. Te laso kecheng abangke laso, mane same si dampo de, isi bes ateng si dampo lake. Nerkep kep ra isi, ke 82 pulote, 82 pulote? Nerkep kep ra hini. Nerkep kep ra hini, 83 pulote? Nerkep kep ra kethom. 84 pulote? Nerkep kep ra phli. Nerkep kep ra phli. 85 pulote? Nerkep kep ra pho. 86 pulote? Nerkep kep ra throk. 87 pulote? Nerkep kep ra throksi. 88 pulote? Nerkep kep ra nerkep. 89 pulote? Nerkep kep ra sirkep. Sirkep. Nerkep kep ra sirkep, anke la kejut si abangke 90 aphan pilo pupo ke itum ke? Sirkep kep. Sirkep kep. Sirkep pulote 9 number dei. Sirkep kep pulote mane sirkep pulote kep pulote mane kep abangke 10 rupees abangke nota aphansi pulo. Dei, sirkep kep. Chok ma chokche? Chok. Bujilo bo? Bujilo. Te non abangke la pajut nang, la abangke na 91 dei. 91 pulote pilo pupo ke itum? Sirkep kep ra isi. Sirkep kep ra isi. 92 pulote? Sirkep kep ra hini. Sirkep kep ra hini. 93 pulote? Sirkep kep ra kethom. 94 pulote? Sirkep kep ra phli. 95 pulote? Sirkep kep ra pho. Sirkep kep ra pho. Pho. 96 pulote? Sirkep kep ra throk. Throk. 97 pulote? Sirkep kep ra throksi. Throksi. 98 pulote? Sirkep kep ra nerkep. Sirkep kep ra nerkep. Ako pen 99 pulote? Sirkep kep ra sirkep. Sirkep, anke la 100 aphan pilo pupo ke? Pharo isi. Pharo isi. To na itum pini pilo charli ke, Karbi pen, areng alam pen, phai lekha mane number, ke counting number, okay? আজি আমি শিকিছোঁ কাৰ্বি number, counting number, ইংৰাজী, ইংলিছত আৰু counting number in English and in Karbi. দুইটা ভাষাতে আমি শিকিছোঁ। So, thank you. Kardom.